Ahanba Maktada, Mayambu Taramna Ukchabagaloinana, Carolina Khaidemna, Ikokno na Khurumchari. Ngasisu mahusagumna, nungairaba Phunga Wari ama miyamgidamakta puduna lakchari. Wari sigi mamingna, Houkhib Wari Kaohanba Laiwa. Wari sibu Thabirakpa Juju. Houkhib Wari si Houkhib mayam punna taminarasi. Thaina mamangai matam amada thokiba thodok amagi wari ni. Apikpa khungang amada ahenba koba angang nupa macha amakhak leirami. Ahenba na angang oiringai yamna piklingai matamda magi apopa mapa amadi apopi mama animak leikhidre. Lamja sara ama oina ahenba do makhogi khungang adugi lambi sorokta koicha chattuna chakni finiraga hinglami. Nomadi ahenbana khungang adugi lambel achobada mayamdagi selni duna leiringai nupa ahal amakakna ahenbabu urami. Kanhagi ngang ne sibo. Hai mitnaru karino. Angang sibo masik mangal onthokna leikreda. Angang se aikhoigi mahai sangda mahai tamhandaba yade. Mabu aphawa mi amo hindaba yade. Madu natrabadi magi magun singse arimunda mangbatari. Asi khandana nupa ado ahenbagi manakta changnaklami. Ibunga, nangbu karaidagi no, nangi ima pabungdi karaida lehuge. Aigi yum leite, aigi ima pabung su sikre, aidi lamja sarani, aigi ni haibada kanasu leite. Ihe, unthokpanida. Ado, nangbu langi mahai masinga tamningdabrane. Langi mahai masing haidabadi nangse aphawa mi mo igadoribani. Nangi natik nagunbu mayamna sakna sona doribani. Asemba, aido langi mahai hairadi aphawa mi oidoira. Aise mayamna masak khangbidoira. Oidoini, lao, aiga punna sadasi. Aduga aigi mahai sangda leiduna mahai tamnasi. Aigi inakta leirabadi nang chaksu puk thanna charani. Nangi namanabi mayamamsu thengnagadoribani. Hoi, aise laage adudi. Asumna nupa aduna ahenbabu lamdam madugi khwaidagi chawba mahaisang aduda puraktuna langi mahai masing tamhalami. Atay angang singa manade ahenba. Mahakti thang hainabi amadi thangi mahaida mapukning yamna lupi. Puglakpadagi hauna pithoraklaba magumna. Magi asigumba thangi oiba mahai masingda haithoi singthoiba aduda mabu takpi tambiriba oza aduna sumna hairami. Ipagi bungo ahenba. Nangna mahai masing tambaloiduna aikhoigi mahai sang asidagi chatkrabasu. Nangna saga chanaba sinpham amada mai onsinkhrabasu. Matam pumnamakta nang thang adu loinaduna chatlu. Thang aduna nangi punsibu tikta kaiduna lehengani. Ojagi athang nacha aina kokthakta hapchari. Aina hojik paigiba thang ase punsi chupa aiga loinaduna ta leiraki. Asumna matam madudagi hauna ahenba matam chuppada magi thang aduga loinaduna chatli. Hayeng matam amada mahaksu khwaidagi haisingba thangi lanmi ama oige hainasu wakhalda chap yungna khalami. Ai aphawa lanmi ama oidaba yade. Aibo ima ipa sikre sagaina tai leite. Aigina haibada miyoi amata leitre haidana aingonda tathida oina tawkiba miyoi singduda aigi mahai amadi haisingba utkigani. Mashi aigi lengdraba wasakni. Matam khara hausinkre nongmadi ahenba khoigi mahaisang aduda angang nupi macha amakhak mahai tamba laklami. Nupi macha adusu lamja sarani mama mapa animak leikhidre. Magini haibada malemasida kanasu leitrabi nupi machani. Mahaisang aduda changjapam thirakpani mahaksu. Angang nupi macha aduna mayam mangda masagi masak saktak jarami. Aigi ming nungsithoi kawe. Ai hanana thangi mahai tamjarai. Mafam asida mahai makha tamkige haiduna lakjabani. Aibu nungsina loinabiyo. Hek pokminaba nachani, nachini, nanawni haina khanbiyo. Oza amana hairaklami. Nungsithoi, nang hana thangi mahai hai hairabanina. Nangna khangja haijaba mahai khara mayam mangda utlu. Phagani oja. Asi haiduna nungsithoina magi thangsang ado makhutta chetna paiduna satra satri amadi oza singi mamangda mana haijaba thangi mahai kya utlami. Onthoknasu makhong makhut thukre thangi kanglon chumi
Khongthang amadi thanghai mapa chumi. Masagi chahi aduga sanadaba maongda Nungsithoi thangi mahai aduki matik hairami. Nungsithoina magi mahai utpa aduda oza singdudi ngakpana kham thengkhri. Piklibi nupi macha amakhakna aduk mahai hairamgani haibadi makhoi mangda phawa manglode. Oza singdu mapukningda asumna khali. Lairuidaba angani. Aikhoigi mahai sangasida ahenbana khwaidagi hai singi khalambado. Hajikti ahenbadagi henbi amamuk lake. Phare, angang animak mi oinanaba semba haibisina aikhoigi wasakni. Makhoi anina mithoi mihenbu oiduna mai sangasigi mingchat purakpa ngamba oirisanu. Asumna oza adanasu ahenba amadi Nungsithoi makhoi animak chap manaba mityeng yengduna mahai tambirami. Nakal amaromda ahenba mapukningda khazikmi paiba phawbagumna tawi. Nungsithoigi thangi mahai utpa loiriba matung adu phawbada ma Nungsithoida luraknaba mityeng ama adumak yengduna mapukningda sumna khali. Masigi Nungsithoi habi nupisa thangi mahai masingda otoknasu haikreda. Mahai sangasida tamliba mahairoisingi manungda aina khwaidagi haisingi haidana lejabani. Adubu aingondagi hena haisinbi nupi amamuk laklene. Ozasinnasu magi matik magumna saitai. Hoida, aisu wakhal ninghanaba yade. Aisu magumna thangi mahai masingda haithoi singthoiba mahairoi ama oidaba yade. Maga mai onsinaduna lambanabada noptaba mahairoi ama ai uidaba sungya yade. Asumna ahenbana khallabasu Nungsithoinadi ahenbagi haisingba adugi maramda karimata khanglamde khangbasu pamdude. Nong manungthil amani mahairoisingi mahisang adugi sumang apakpa aduda masa masagi makhut chabi khutlai paiduna langi mahai orairingaida tanja aduda makhoi pumnamak putakpi tambiriba oja aduna khara laptakna yenglami. Maruoina Nungsithoi amadi ahenba makhoi anini oja aduna yengliba. Ngangani sigi magun kayada khenaribano. Ahenba haibasina mi khuding loinaba yaba phagi tawganba dongdong ngangba ngami. Aduga Nungsithoi sina mabuk khara lei wa ngangde. Anisibo ithi nungaini loinaba yadawribrane. Asumna khanduna oza ado ahenba amadi Nungsithoi makhoi anina khutlai aurairiba ado nokmi yengnami. Amuk so ahenba amadi Nungsithoi makhoi ani mai onsinaduna mahai auraiminai. Mana hele haibagi matam khara mangak haigatcharamba ahenba do Nungsithoigi amukki thanghai amada tumina amuk hek leikhi. Adubo ahenba wakhalda ninghanaba tawde ma maithire haiba masana yazarabasu nongma natraga nongmadi mana Nungsithoibu maithiba pikini haibagi wakhalda leiri hausiksu. Ahenbana sumna khali. Sigi nupisi pura lainiko. Magi thangamukki khuhaida aibu kaprek khanghanli. Hoida. Adubudi mana aingondagi haisingba henbagini. Maga yengnabada aisha kharadi sola mali. Asumna ahenbasu magi haijariba mahai khara aduda yamna penthoklami. Mathang amuk makhoi ani mai onsinaduna thangi mahai changengnaba matam adudasu Nungsithoina adumak ahenbadagi haisingba helami. Mana ngamle khanglabada Nungsithoina maithongda marau leiba minok ama nokhiba adu ahenbana su urami. Ahenba mapukningda khali. Kari minok no magisine. Marau leiba minok ni. Minok adugi athana kari. Adubo ahenbagi mapukningi wahang ado paukhumde adumak phangkhidre. Numit adudagi hauna Nungsithoina mana ahenbabu maithiba piba mikup khuding magi marau leiba athra senba minok ado adumak noklami. Aduga amuksu Nungsithoigi minok adu uraga ahenbagi thamoida haifam khangdaba ihul amadi phauki. Nungsibagi ihul ama phauki. Angang oiriba nauzariba ahenbana magi lengmanabi Nungsithoida ngauzarami. Apam nungsi poklami. Makhoi ani mayoknaba khuding ahenbana maithiduna talai khangna ahenbana sa Nungsithoida mahai changnyengnaba hairami. Aduga Nungsithoina su nongmata yade talli haina hairakte. Ngasiso ahenbadu Nungsithoigi manakta laktuna sumna hairami. Nungsithoi, ngasiso akhoi ani thangi mahai changyengnasi. Aina dadum ngamlaga laidudi. Adu oirasu changnyengnasi. Kanana khangне? Ngasidi aina munga maso. Khairani
Nang na dumay na hairadi changyeng na batari dana. Lawa dudi sumangnom da. Asimna makoy ani mahisang adugi sumangnom da lakpina changyeng ni. Numit adu dasu nungsithoy na adumak may paklami. Yadreda nang na dumay paklagale. Pukni wakal hantaganu da. Nong manatraga nong madi aiso maithiba pige haina pukning da khalo. Khan baduna ni aina nungtigi nangga changyeng na sera haridu. Ado aisu wari ngakta potharugi horena muthengnerasi kwa. Asi hairamlaga nungsithoidu makoy mahairoi nupi singi leifam adonda chatkirami. Numit adugi nungdang wairamni ahenbadu ngahak hangchik langbagi pothabo oina mahisang adugi sumanglomda thoraklami. Tanja aduda nungsithoina sumang adugi machi amada matomda tubak tasinduna phamlaga tumina kaptuna leiramba adu urami. Ahenba mapukninda khali. Ngashida nate mana sum kaplaga leiramlibasi. Numidang wairam khudingi adum kaplaga leiba. Aina nungtigi urin. Langi mahai masingda amata watrabai mana kari pendab leibaginu. Nungti numit khudingi asum kaplibasiba. Ahenba tumina sangsalak-lami nungsithoygi manakta. Nungsithoyna kapna matomta murum soliba adu masutai. Patraba yeknabasingna aigi mitmangmaktada aigi imaga papunga hatkibado. Ai punsisimagi kauraroi. Mama mapa laitrabai lamja sara aina kaya wana piba mase yawna nabukuna sakiba. Kananasu kambiro. Housikti macha oiba ihakse khazikta oirabasu ningbatungdan. Adubo aina imit imay paglaglaba matam madudadi aigi ima babu mapamasa lairam. Tanja aduda ahenbasu nungsithoygi manakta sangsalak-lami aduga taplap hairak-lami. Kaigi kapino ai leirisidi nangidamakta aina leplisidi nangda nate mahisang asida leiriba mioi khuding aina ngaksenduna thamganiye. Aibu maithiba piba ngamdaba nangummanabo kamdawna ai amadi mahisang asida leiriba yam kamdawna ngakadoriba ha. Ahenba ikaiboy taplap khumi. Aishu tapna masa pharaktoini. Ai nungti numit khudingi sangom thai. Aduga atay masa phanaba chinjaksu chai. Ai khara leiraga isa soidana pharaklani. Nangna sangom thaklida phanayam kuiramlani. Ado wambadi sukhen hindi. Nang khara thuna chawroba. Nangna thuna chawrobadi aikhoi ni punna phattaba yeknaba singsa maithiba piba yarani. Nangna chawrokpa aduni aina ngairibasi. Ahenba amukka hena ikairap tawki nungsithoygi wahai aduda angang matik natana pakhangi mawongga tawki ahenba. Hoi ado ai tumba changage. Akhoi jana hairine angang aikoise mayam tumbadi wangba heni aishu wangba thuna henganaba tumba changage kwa nangsu chango kwa. Asi hairamlaga ahenba mafam adudagi magi tumfam awdonda hotana chenkri. Asumna numit adudagi hauna ozasing amadi atay mahairoi singnasu ahenba amadi nungsithoy makhoi ani uraga hek laknabirami. Ahenbadi hanana nungsithoyda khoidajabanina mayam laknabiba aduda ikaiba pukche. Adibu nungsithoydi madugi wakal leiba nate aduna phagi oina aduma khandoklami. Oiningba ma oidunasu ahenbagi wakal hauzik phawba hungdri. Ma nongma natraga nongmadi aphawba haisingba lanmi ama oiduna nungsithoyga lambanaba amadi nungsithoybu tekta kaida thamba haibase magi lengdraba wasak oiki. Matamgi matung inna ahenba amadi nungsithoy makhoyenisu yamna nakna luna chana nungsinaba haibada oirami. Setuknaba yadraba jura amagumna makhoy anido amana amabu thadoknaramde. Matamdi sumsum Houkhibana Housikti ahenbasu nungsithoysu chahi 13 hairakli. Chahi aduda mahaisang aduda parikya achauba ama pangthoklami. Parikya adugi saruk ama oina makhoygi ozana mahairoi singduda magi thabak amam pigani. Thabak ado mai paklabadi angang ado mai paklaba mahairoi amani haiduna laugani. Makhoyna tawgadaba mathau sing ado oza singna chena kharadi ithoklami.
Aduga chena sing adu satra sing duda amamam yenthokduna pirami. Masa masagi chena phanglaba matung nungsithoina ahenbada sumna hairami. Ahenba horen ai nangonda kainoma pidau laiko nungthil thingnasi paikha loiraga. Nungsithoina mangonda pirakadaba potsakado karino hanana khangi ahenba. Adubu nungsithoi haraunaba haiduna ma nokfet tawna khumi. Ohoi yaye. Mahirui singna tawgadaba thabak singado araiba thabak ngaktani. Mahi sangi sumangado sitok sentok tawba. Ozana yeknabagi saklon sajinaduna lakbada oza aduga mayoknaduna phunaba. Amadi yeknabagi saklon lawba oza singduna fajin khiba lanfa singado amuk thadok hanba asini. Adubu ahenbaga nungsithoigi thabak adudi mayamdagi khara hena lurami. Makoigi lamdam adugi wangbada leiba nungkhong haina khangnaba umang aduda chatpa tarami. Makoi anina nungkhong umang adu tamna chakhibaga mahaisang aduda thabak tawba nipa anikhak chimbalda momon noktuna yenglami. Mahaisang adugi yeknaba singna khunek tawkhraba mioi ngaktani makoi anima. Mahaisang aduda tamba khwaidagi haithoi singthoiba mahairoi anibu nungkhong umang aduda thadok haina yeknaba singna nupa aniduda sial mayam ama pirami. Maram adunani makhoi anina nungsithoi amadi ahenbabu thabak aruba ama pisinduna nungkhong umang aduda chathankhiba. Nupa amana sumna hairami. Thangi mahaida lamba litraba makhoi anise. Ngasidi aroibu oirani do. Nupa atokpa aduna mukhumi. Manini nungkhong umang aduda aikoina moibu tasingba yeknaba singa lambana na bathakibune habise. Makhoi di khangj. Phareda. Sija Krishnuda Mukwenisi Asumna Nupa Aniduna Longnam Toduna Ahenba Amadi Nungsithoi Nungkhong umang aduda thakirami. Mafam aduda Makoiga Lambanagadaba Mioi Sing adudi Makoigi Oza Singna Yeknabagi Saklon Loba nate tasingba yeknaba ngaktani. Uchinna Sina Ahenba Amadi Nungsithoi Nungkhong umang yaurakle. Yeknaba Singduga Hek Lambanaba Mikupaduda Ahenbadi Wakhalda chingnaba amade adumak pokhi. Yeknaba singi makhutta pairiba thangsang sing aduda umaibi ucheki mami yei. Aduga thangsang sing aduna ahenba amadi nungsithoi hatlage matagumna sapukanna kana yantharaklami. Nungsithoi su khangle makhoige lamba nariba sing ado asingba yeknabani makhoige oza sing nati haiba. Nungsithoina makhoi akhoige oza sing do nate aikhoige yeknaba Sing thang sagaigi lami ngaktani. Ahenba chelo. Asi haiduna nungsithoina ahenbabu yeknaba singi thanghaidagi nathoknanaba tawringai ma masa oina yeknaba singi thang aduna haitharakpada khara sokladuna leimaida tukhirami. Ahenba handakti karomdagino khangdaba thona ama laktuna magi thangsang adu satuna yeknaba singa mayuknarami. Siba natraga changba haibagi akiba mangonda leiramde. Phana kuina ahenbana yeknaba singa lambanaraba matung magi masa ado leimaida pop tu thakirami. Magi makhuta pairiba thangsang adudasu yeknaba singi I yamna teirami. Tasingna thang adugi maya ado angang machu oiraboi khali. Leimaida tariba ahenba mapukningda ningamda sonje. Nungsidoi nangna aingonda pigani haiba posakado aina hana lawjaramabadi ai ningamdabasu poklamloiko. Asi khanduna ahenba aroiba oina nungsithoina gyan mangna tariba aduda yenglami. Thangnaba mikupta masu aduma gyan mangkri. Ahenbana gyan lakpa mikuptadi magi hakchang ado singthang sagegi mioi singna nungkhong umang adudagi puraktuna makhoi mayamgi leifam aduda thamlami. Aduga magi hakchang adubusu khutlai oina sizinaduna leiramle. Magi houkhib thaudoki ningsingmami sing loina kauhallamli. Aduga magi thamoidasu minungsi amadi apami hoba kalakpa amata phawalamje. Singthang sagagi ahal singna ahenbagi hakchangda Laiwa sonkiba aduna magi hakchang ado aduki matik pangal kalami. Atai ting miyoiba singdagi mana thoidok hendokna kalli. Singthang sagagi ahal singna magi hakchang aduda mapangan kallaba hingchaba amagi thawai hapchinki. Mangonda yauriba hingchaba adugi pangal puthokpa ngamnanabani haiduna ihiden haine kauba thangsang amasu ahal singna ahenbada pirami.
Hairiba ihiden koba thangsang asigi matengnani ahenbana magi masada yauba pangal puthokpa ngamliba dusu. Ahenba magi masada cheliba pangal adu amuk phajinba ngamdaba tanjasu yaurami. Aigi sada yauriba pangal asibu karama makhalgi pangalno. Amuk ai isa khangjeda pangal ase hekta phudori. Phare ai mi marakta tuina leirarogi. Madu natrabadi aigi pangal ase matang chadana puthoknudana suidana bera kanaba tarani. Mataw asumna ahenbadu ayamba matamda matomta dumak lerami. Matang asida ahenbadi masagi oina mapangal yamna kanba amadi thangi mahai ningthina haiba aduna maram oiraga ahenba matam kharada mahaki mingchat yamna purakpa ngamlami. Mayamna masak khangnaba miyoi amakhak oirami. Adubu mingchat fana fanglabasu ahenba ado chingthang sagagi atay miyoi singadi yamna khetnarami. Tutna tinaduna leiba chanaramdi. Magi masada chingthang sagagi ahal singna Laiwa tawkiba adunara natraga tawgi yauna tawribra. Ahenbadi mahai karatam chak khara cha ahal singna piba thabak khara pangthok tawduna leirami. Ahenba masada sauningba nungaitaba pindaba warauba mata phauramdi. Maram aduna sagai adugi ahal singnasu mabu hena makhoigi kananaba maongda sizinarami. Sagai adugi ahal singna haiba wa mamunna tai marai yeti wahang hangjinde. Magi thokpa ahauba amabu charabadi ahal singna sizinaningba maongda sizinaba yahalami. Magi asigi maong asida atay naha singna asumna hainarami. Ahen haiba nupase maram yamna mokpa haiba inba nupani. Magi haibo akoina ahauba ama pizarabadi akoina hairikai tawrudabani. Mi halusu harabasu hatpa ngamani. Adunine adubadi magi masada ahal singna laiwa sonkibado aduginida. Ahenbasu amukti magi masada chingnaba phauраklami. Karigi manami hatliba phataba thabak tawriba haina. Magi makhuta sikiba miyam adugi asiba hakchangdu uraga ma amuk thamoida minungsigi mairi chakpa hauраklami. Nongma numit amadi ahenbadu sagaigi ahal singna haiba matung ina mi hatluraba matung ahal aduda hangi. Aihonda mi yamna halalibasi karigini. Mi hatpa nataba aigi thabak ama piyu. Nangi nakhuta pairiba thangsang adu mi hadabani adai thabak tawnanaba natine. Ai khaktana mi hatlibasi karigino adai naha singdana atopa thabak tawhalaga. Nangdi mayam maraktagi khwaidagi haiba inba khwaidagi maram mokpa aduga khwaidagi haithoi singthoiba nupani adunane aina nangonda aruba thabak mayam ama piriba. Chalo potharuru hayeng ayuk ganda hogalo nangi anuba sintha ama piragi. Asi hairamlaga ahal adu chatkirami. Ahenbasu magi laifam adonda laktuna potharami. Mathangi numitni ayuk ngana hauduna ahenbasu sagaigi ahal adugi manakta laklami. Haibiro aina ngasi pangthokadabi ithau. Ngasigi thabak asidi ngahan khaiga manade khara luba thabakni. Mafam asidagi khara nongpok pangna sum chatlaga saibi thel haina khangnaba mafam amakhak leibani. Mafam aduda khwaidagi chawba mahaisang amakhak leibani. Hairiba mahaisang aduda chatuna mafam aduda leiramba miyoi khudimak loina tumna hatoklam. Phagani ai thabagado soidana pangthokchaki. Adubo ahenba handaki asidi nang khara seksindaba yadabani. Mahaisang ado icham chamba mahaisang natti. Haithoi singthoi boza amadi mahairoi kayagi tungna famni. Nungsithoi kaubi nupi amakhak leibani. Thangi mahai masingda lamba pabinaba leitrabi nupini. Mahakna mahaisang adubu ngaksenduna thambani. Nangna mahaisang aduda chatpada nungsithoiga soidana mayoknagani. Matam adudani nangna kahina seksingadaba. Nungsithoi kaubi nupi ado thengnarabasu aishu aigi oiba pangal sakti kya puthoknaduna mabu maithiba pinenaba honagi. Aigi khut asida pairiba ihiden koba thangsang asigi matik magun mangondasu chapchana khanghangi. Mai pakpo oyu aina thamoi sengna thaujal piriba sini. Asumna ahal adugi thaujal phanglabada ahenba mafam adu thadoktuna mahaisang adu tamna laklami. Ahenbana sum lakpada nungkhung umang adu hendorakle. Hauzikti apikpa khungang adu yaurakle. Apikpa khungang aduda sum changlaktuna
Chingthang Sagaigi Ahaladuna Hairakpa Mahaisang Adu Yoraklami. Mahaisang Adugi Ihan Hanba Thongzaw Adugi Makhongda Nupi Amakak Makut Ani Changna Thangsang Ama Pairaga Leptuna Lerami. Ahenba Mapukningda Khali. Nupi asi Oramba Tai. Makhoina Haibi Nungsithoi Kaubi Nupido. Yengbada Mina Lakchabi Yadabi. Tawbu Ngambi Nupi Adu Makmalini. Nungsithoi Thongzaw Adugi Makhongda Leptuna Leiringai Laptakna Nupa Amakak Lakliba Du Urami. Makuta Thangsang Adubu Hena Chitna Paisinduna Lepli. Ahen Baswa Sumasam Sangsilaklami, Hazitima, Nungsithoigi Masak Nintina Uri. Nungsithoigi Maithong Adu Hek Ubaga, Mikubaduda Ahen Bado, Kanghoda, Mako Kangaw Raklami. Matam Sangna, Ihulamata Pauro Java Magi Tamuida, Kanghoda, Ihulkaya Pauraklami. Ningamdaba, Tamu Shokpa Amadi, Houkhib Thodo Karagi, Ningsing Mami Lakpagi Ihulsing, Masada Pauraklami. Nungsithoisu, Makoigi Mahaisang Adu Tamna, Yeknaba Amalakle Kangnabada, Magi Masada Yeplamba, Thang Macha Amakak, Ahen Matamna Laglami. Adabu, Thang Adudagina Taiduna Nungsithoigi Manaktamna Sinsili, Ahenba. Aduga Nungsithoidagi Karachap Tolaga, Laptak Lepi. Nungsithoisu Kangle. Yeknabagi Michang Oiduna, Makoigi Mahaisang Adu the Landabalakliba Misakado, Matam Amagi, Ahenbani Haiba. Ahenba uba maktada Nungsithoi Masada Angakpa Amadi Pakhatpa Ani Punki. Ahenba, Nangdi Kamnangna. Nangbo, ay masa kangbo. Nang ay kangdabro Ahenba. Ay Nungsithoi ni. Nungoire, Nungsithoi Habido. Nangdi, ay kamdawna masa kangiba. Ay khoy ni di, ngasina ahanba thengnabani. Nangi Houkhib Wari Singto, Nang Loina Gaukrabro. Nangsu, Mahaisang Asigi Mahaidoini. I create Puna, Mahaitam Kiba, Nang Loina Gaukrabro. Nusing Matokri. Lao, Mahaisang Asigi Manung the Sangsi. Ozasing the Nangbo, Nusina Taram no Okani. Makoidagi, I create you over Wari Sing, Tarasila. Asumna Nungsithoina Haidabada, Ahenba, Makoi Anido, Mahaisang Adugi Manung the Changaklami. Hana Lairamba Ozasingdi, Matam Kayagi Matung Ahenba Uzaba Phungbada Aduki Matik Harauzerami. Ibagi Ahenba, Nahak Halak Nidana, Nang Halakpa, Ngaibada, Ipadi, Kayada Waruraba. Yashidi, Ichana Mok, Mahaisang Asida Halakpadagi, Harabo Pundo Poina, Saklen Asoba Mushingan, Aduga, Ekui Puna Saminagadobani. Oja, Ahenba se, Ekui Loina Gaukri. Ekui se, Kanakanano, Amutan Singhan Bioza. Aina, Ahenbana, I could a thing of Yen Libase, Kidorabano Kaliba City. Mana Quebo, was a come to give a deco. Pare, Gari Kandobano, among the Yen Laki. Asumna Haidana, Oza Ado, Mamit Haidap Usinduna Yengi. Hauzikti, Magi Mamita Loina Uri. Singthang Sagaigi Ahalsingna, Ahenbada, Mantra Toksin Kiba, Amadi, Ihiden Haina Kangnaba, Magun Leba Tanga Sepahin Kiba Gimato. Oza Aduna Sumna Haidai. Ahenbana Paidiba Tangasi, Ichamcham Batangnati. Tangasi Mayainani, Mana, Ekui Pumba Kaukiba Dusu. Mangwandagi Tangasibu, Ekoina, Line Lobuyari. Ay Mangwanda, Laiwa Amaswanki, Aduga Tangasi, Lushi. Asi Haiduna Oza Aduna Hairiba Matunda, Laiwa Amasunduna, Ahenbagi Makukta Kam Thabirami. Laiwa Adugi Mayaina, Ahenba, Gyan Mangna, Laimaida Tuthaki. Tanja Adu Lauduna, Oza Aduna Ahenbagi Makutagi, Ihiden Haina Kangnaba, Magul Leba Thang Ado Lautuklami. Mana Gyan Hektarpaga, Ekoi, Kanano Masakang Mangamlagani. Thanga Sidi, Aina Saxina Tamlaki. Asi Hiram Laga Oza the Sotokirami. Matanginamita, Ahenba, Gyan Lakli. Mana Mamid Hekpang Torpaga Ure, Nungsithoi Amadi, Magi Matam Amagi, Mahaisang Adugi Oza Sing. Ahenbana Nungsithoi. Oza, Aidi Kamdona, Mapamasida. Aibo, Singthang Sagigi Ahalsingi Marakta, Lakibadaine. Oza Aduna Taptho, Hauzikti, Ekoi Loina Masakanglabanatra. Oza Singbo Aina Kamdona Kaugani. Ai Kamdona, Pipamasida Leramano, Wari Mutalibio Boza. Matangaduda, Oza Aduna Wari Pumbaloina Litoklami. Karamna, Singthang Sagigi Ahalsingna, Ahenbabu, Kulai Oina Sizina Kiba, Amadi, Houkhib Punsi Waribu, Kamdona Kauhan Kiba, Haibana Chingba Singado.
ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯄꯨꯝ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯍꯩꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ꯫ ꯃꯍꯩꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯊꯝꯂꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯆꯥꯅ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯍꯩꯁꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫